Kita belajar warna yuk teman-teman. Ini adalah warna putih. Itu ada kepiting, warnanya apa ya? Wah, warnanya berubah menjadi merah. Lalu, apa ada yang tahu warna ikan dori ini warna apa? Warnanya biru teman-teman. Kalian pintar sekali ya. Nah, kalau ikan ini warnanya apa? Ada yang tahu? Benar, warnanya kuning teman-teman. Kalau penyu ini warnanya apa ya? Ayo, siapa yang bisa jawab? Hebat, warnanya adalah warna hijau. Nah, kalau ikan ini warnanya apa? Gampang banget loh. Yeay, warnanya pelangi teman-teman. Belajar warna sangat menyenangkan ya. Sampai jumpa.